En la penumbra del alba, la tierra susurra. El silencio se rompe con un suspiro. María Magdalena al amanecer camina hacia el sepulcro. La losa se ha movido en el aire frío, la oscuridad aún, pero su corazón late con un tambor. Dos ángeles blancos sentados, uno a la cabeza, otro a los pies. Le preguntan: mujer, ¿por qué lloras? Ella responde con dolor: mujer, ¿por qué lloras? ¿A quién buscas? La voz del cielo responde, la fe resuena. María, María, María. Ella gira, ve a Jesús, no lo reconoce, lo toma por hortelano. Le dice: Señor, dime dónde lo has puesto, yo lo recogeré. Mujer, ¿por qué lloras? ¿A quién buscas? La voz del cielo responde, la fe resuena. María, Jesús la llama, el nombre suena como un himno. El maestro, la esperanza vuelve a brillar. ¡Suéltame! No he subido al Padre aún. ¡Nanda! Ve a mis hermanos, diles: subo al Padre mío, al Dios mío. Mujer, ¿por qué lloras? ¿A quién buscas? La voz del cielo responde, la fe resuena. He visto al Señor y ha dicho esto. Juan 20:1-18.